Hósgu Ruáingga zati báiyain, mobbagi ókkolé moraré kibá fánor onora soón, iín óilde ARSAr báiyainde maijjé dé aziya 9 tarikor mazé. Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one Menyu Media Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ól bála asó. Yiántu uggúa Facebook or page or media DVB TV News hoó de uggúa Borma zubanor media ttu ekkán hóbor publish goijjé, zendán mui icára diyum. Eçé screen or maze photo dehór, banda hottú dehór de íba óilde kakoye Uji Show Min Aung Hlaing zalem. Ar uggúa dhanda hottú zibáre de asé flag gosái der, íbar nam óilde Ye Win U. Toi eçé media torfóttu lekédde, Segaun Min Aung Hlaing e de asé, Buzó muzi Min Aung Hlaing e íbar zendán de asé kakoye Uji Show ana accíl, power accíl, yíanoré de asé, dhanda hottú dehór de, íbar nam óilde Ye Win U hoó de íbar de asé, gosái di félaiyé en hoó de. Te zibáye goisíl Ye Win U hoó de íbaye de asé, wada gorédde hondilla. Íbaye endilla gorí de asé, zimmadari adai gorí zaibou, zendilla Keimi Tam do. Keimi Tam do bonai fán, engorí banai loi zaibou. Hoó de Keimi Tam do mani, halote wokto óiye zendilla gorá fore, endilla tará gorí fare fán, endilla torika loi de asé, military tará banai zaibou, salai zaibou, en hoiyóre, zibá noiya uçí aiccé, zibáre ana gosái diyé Min Aung Hlaing e, íbaye wada goijjé en hoó de. Toi eçé golile dekíba aró beci lamba lekké. Ín zará Burmese fori zano, onora golile halotoré buzí faribá. Te Min Aung Hlaing de asé, diya foitto de haré, Min Aung Hlaing or lamattú zinno asé, o Su Win hoó de íbare diya foitto de, dui nombor Min Aung Hlaing bade íba accíl de, lekin íbare no de. Tar maze ya diye haré, duwá manúic baiccé eçé bútore uggúa óilde íba, ar uggúa zon asé. Te Min Aung Hlaing ttu zaré biccác laiggé, zaré beci deri óite, íba de asé, Min Aung Hlaing e de asé, ítarar mani salai de eçé zat. Min Aung Hlaing ttu zaré biccác laiggé, íbare diye en hoó de. Eçé tafsir maze lekké bekkún. Te buzón né? Tóile íbar nam óilde Ye Win U. Zane íbaye endilla bábe wada goijjé de, Keimi Tam do banai loi zaibou, en hoiyóre de asé íbaye gosí loiyé deriya. Toi Min Aung Hlaing one ekku lami goi de no, Min Aung Hlaing e de arekkán yat tuáñra dhoóñr dóri boi roiyé. Bangla zubanor maze ki hoó de, decór de asé, raspoti hoó de, rastropoti. Yían dóri boi roiyé íbaye de eçé. Lekin de íbar icára loi solibó de. Etolla íbar ektiyari manúicoré gosái diyé de. Hotá buijjó né? Tóile buzá zadde mor báiyain, decór bútore halot bála no óibo, aró agottún aró háraf óibo de. Hotá buzón né? Etolla hámica nizor koumoré hoói de mor azi ókkol, añára fitna fosad bekkún emikká félai eri, zodi añáráttu Arkanor zominor hók lage de óile, Arkanor zominor maze zaiyóre de asé, oinno oinno koumor dhoilla azadi zindigi goríbar de asé, arzu tomona táile, Allar modot loi, Allaye Allar nobi, Allaye Allar nobire zendilla hókum goijjé, e rasta yían loi, buzón né mor báiyain, añáráttu Arkanor zominor maze lami nizor hókolla buli juddo jihad gorí hók yían lowa foribó. Hone kiyé, hono duniyar super power e, hono hókumote Rohingyar hók, zomini hók yían loi di no faribó. Halot beci hoile beci háraf. Etolla hoóidde, buzár maze añára bekkúne buzí, lekin añára gorí ehón ikká nái. Zaráttu Arkanor zominor hók lager bazi ókkol, e zalemin ókkolore mukabela gorá sára honodin hók no dibo. Saite ai faribá. ICC, ICJ, folana dosana hín insaf goríbo. Saite ai faribá, aijjó 10 bosór guzori zargói. Aijjó honókkan kessú, aijjó point hísab goille 0.1 uddá uçí no fare. Etolla hoóidde añára no buzí de honikka nái bazi ókkol. Zar zar boitta tare Allaye demak di bekkúne buzí fari. Nizor hókolla buli zominor hók diyan honikka magile no de fare, mor báiyain. Forat dibo, tuáñra hoór dibo, sóor dibo, táibella zaga dibo. Zominor hók den asé, decór hók no dibo. Yián hondiyóre lowa fore. Yián añára zon zone buzí fari bade añára goriyar bútore no. Te añára zodi zar hók te no tuaidde óile, tokriban Allaye dóle no dibo. Auzubillahi minash shaitan. Añáráttu mani yíanolla kucíc gorá foribó, yíanolla Allaye modot goríbo. Yíanolla añáráttu kucíc gorá foribó. Allah, Allar nobi hoiyé torikar uore aiyére, toi añárar hók, añárar zominor hók faiyum de bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore fitina fosad emikká félai rakí, ettefak unity óiyore nizor hókolla buli, nizor motherland, Arkanor zominolla buli juddo jihad goríbolla Allaye toufik ata gorí dók. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum. Min Aung Hlaing e yar age elan gorí dil de, decór bútore zedukkún hátiyar dóriyóre tholan goródde, bokabos goródde, hátiyar dóijje de party ókkol asó, tuáñra surrender ói zagói. Tuáñra kissú diyan hókumot loi mili zuliyóre ekkán platform goríyóre añára boiçók goríyore de asé, híyan añára hál gorí. Tar baade yó tuáñra hátiyar dóriyore ziyán sór yían honódin no faiba. Iín Min Aung Hlaing e elan goijjíl de asé, buijjó né? Te ehóno ódode eçé hotá hoódde híinor motolob endilla. Hás gorí Arkanor nam dóri hoiyé. ရခိုင်ကိစ္စမှာ hoór. Hás gorí Arkanor hálot, Arkanor mutallek. Fura decóttu, mani hókumotóttu, bekkúne mili zuliyóre, yían ekkán decór mosola buli buziyóre, yían de asé Moge ki saádde, pablike ki saádde, iín loi mili zuliyóre de asé añáráttu Arkanor mosola yíanoré hál gorí faron saá, hoitó saádde hotá buijjó né? Tar mani Mog loi Bormá loi ódode mili zaibói goi. Ó Rohingya ókkol, ó Rohingya ókkol, ekkán uciyar ó, aijjó gúmot no táikko. Buijjó né? Mog loi Bormá loi mili zaibói goi. Ar añáttu dekí de añára Mog loi Bormá loi maramari diyé, fara zali diyé bóli haçer, marer, bum marer. Iín hítaralla bóli afosor maze buk dhise buk dhise mili zaibói, iín taralla kessú noó. Iín tará tará mili zaibói goi. Ducmon táki zaibói de íba honno hoi fare né? Ódode Rohingya. Ódode Rohingya bazi ókkol. Tará tará mili zuli yar age Rohingyare zendilla jenosaid goríyore dec sára goijjé. Age zaiyóre ódode tará tará edún maramari di baade yó tará tará miliyóre baade ódode Rohingya muntu ódode Rohingyare ducmon rakíbo tará. Tar baade yó Rohingyar mosola yián tará hál no dibó. Aijja foijjonto Rohingyare Rohingya hoiyóre militari hókumote maini diyé nai, Mog bagiye maini diyé nai, no manibo. Ine no manibo. Buijjó né? Hono manibar hindira hono ekkán Allah Allah de nai. Buijjó né? Etolla hoóidde Rohingya ókkol gúmot no táikko, bazi ókkol uciyar ói zogói. Fitna fosad gorí hono faida no faiba. Rohingya zubanor maze ekkán kahawot asé, rag goille bóle bák hára. Rag goille bák hára. Bái bái rag goríba, bák hárai félaiba, gorot hárai félaiba. Ziyán mosola añáráttu hál gora forer, yían honódin hál no óibo. Máthaim foijjonto foóñsi no faribá. Rohingya koum ziyán soór, yíanor máthaim foijjonto, mógop foijjonto foóñsi no faribá. Hotá buijjó né? Etolla hoóidde bazi ókkol, iín Bugdhis ókkolor hálot beci hóraf. Mog bagi loi militari hókumot loi maramari diyé, dekídde añára Arkan hári loi félaiyi Mog bagi ókkole, hé, Moge dec alok gorí faribó. Honódin ói no óibo. Ódode Mog loi Bormá loi mili zaibói bazi ókkol. Ódode Rohingya ducmon táki zaibói goi, Rohingya begór, besahara táki zaibói goi. Etolla hoóidde mouka ibá, Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore sunari wok, ekkán añárálla bóli wokto dahab. Eén Allar niyamotottú añára cúkuriya adai gorí Allar niyamotor. Allar niyamotottú faida tuli bazi ókkol. Ham yían gorí. Ki goillé añára faida hásil gorí faijjum de. Yían gorí bekkúne. Allah subhanahu wa taala hókkan buzíyore hókkan goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hókkin añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.